Сәләм, Өфө! Сәләм! Аксаков урамы 5-тә 7. Волейбол! Алтынсы ятаҡтың адресы. Был уйында теләнчеләр бөтә Зәйнәп мине һиҙҙермәй торғайны. Әгәр ҙә был уйында беҙҙең кем ғәйепле, ишетмәһегеҙме? Ә? Аңлатырмынмы? Зәйнәп! Илә, илә, илә. Егеттәр, егеттәр, беҙҙә икенселәй сығырға тейеш ине. Әйҙәгеҙ, башлайбыҙ! Хайбулла! Динасуна! Йылайгер! Беҙҙең көньяҡта эшсе егеттәр, берҙәм команда, көслө команда! Ой, Әлгиз, Салават районы, һин Калининград өлкәһе һымаҡ анклав. Мин клавиатурала юҡ хәреф Һинеңә бер кем дә ҡулланмай. Әле белә нимәгә һин ситтә торам, минең күҙҙәрем юҡ. А то һин Йылайыр уртала тороп күп һөйләйһеңдер инде. Ярар, ярар. Хәйерле кис, дуҫтар. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Ә хәҙер хәйерле кис. Азамат ҡайҙа? Егеттәр, әле ышанмайһығыҙ. Иминдәй янына әҙер образынан сығырға өлгөрмәнем юҡ. Әллә ни бабай бәйләнде. Мин аңламаным, Иле, һин башыңа ниндәй пәрҙәне элеп ҡуйҙың, а? Ул пәрҙә түгел. Әллә һинең сәсеңде ситте һүндергән яҙҙылармы әллә, ә? Юҡ. Нимә миңә звукачтан ғына көлөргә ҡалдымы, ә? Ярай, ярай, егеттәр. Ярымфинал да килеп етте. Әйҙәгеҙ командама яҡыныраҡ танышайыҡ. Был Айнур. Ул кисә компьютерында булған бөтә уйындарҙы йыйҙы. Ха, һәр косынка һәм нисек йәшәй инде, ә? Ә был Иҙел. Иҙел Ағиҙел һымаҡ, ҡыҙҙарҙы күрһә, аға. Ағиҙел. Ағиҙел генә нимә, ҡыҙҙарҙы күргәндә генә ағып ятам әле. Ярар ине, матур икенселәй. Иҙел егеттәрҙе һәм ҡыҙҙарҙы күргәндә. Ә был Азамат. Ай гиде Азамат, Азамат боронғо фарсы теленән алйот икәнен аңлата. Мин нимә тинем? Ярай, ярай, шаярта. Ғәрәп теленән. Был Әлгиз. Мондый аудиозаписьты контактта тапҡандан һуң Әлгизде күргән һайын әпәр итә башланы. Һәм ошо мажор It's time to rave. Юлдаштағы алып барыусы беренсе тапҡыр тура эфирға сыҡты. Һаумыһығыҙ. Мин Юлдаштар тура эфирҙа беренсе Ярар, музыкаль пауза. Магазинда булған хәл. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Мин бына Орифламены һатып йөрөйөм. Кәрәкме һеҙгә Орифламе? Ә? Орифламе? Беҙҙә Орифламе түгел, беҙ Авон менән ҡулланабыҙ. Авон булғас ярар, а то икенсе бер нимә һатып алыр кәрәк. Бына миңә Сосо-Сола, Рерси һәм Сурас-Курс. Бәлки Кока-Кола, Пепси һәм Чупа-Чупстыр? Эйе, эйе. Әгәр. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Миңә һунар һәм Лесоруб кәрәк ине. Ха, бәлки Охотник һәм Три медведя? Эйе, эйе, шул уҡ. Һәм теге Фасафтан таҡыр баш. Ниндәй тағы таҡыр баш? Дизель кәрәк ине. Беренсе тапҡыр ҡыҙ менән ҡалған. Әй, Азамат. Мин, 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 Азамат, һәм һинең та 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 та. Яна музыкаль пауза. Мин, мин түгел. Яна. Әй, ниндәй башланды ул, кәрәкмәй, кәрәкмәй. Кәрәкмәй, миңә лә кәрәкмәй. Хәҙер бит көндәрҙә күп тренингтар үтә. Беҙ ҙә чемпион булыр өсөн бер тренингка барҙыҡ. Күҙҙәрегеҙҙе йомоғоҙ. Бөтә булған проблемаларҙы онотоғоҙ. Күҙ алдығыҙға Рафинатты килтерегеҙ. Килтерҙем, килтерҙем. Ә улар күпме? Күп, күп. Хәҙер шул Рафинаттан башня төҙөгөҙ. Төҙөнөм. Төҙөнөм. Ә ул шәкәр сөгөлдөрҙән әллә тростниктанмы? Ә уны ашарға мөмкинме? Хәҙер күҙ алдығыҙға ҡыҙҙы килтерегеҙ. О, килтерҙем. Негритяночка. Азамат, теймә, ул минең ҡыҙым, кит. Теймә, ул минең ҡыҙ, Азамат. Шул белән. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, һеҙ чемпиондар. О, миндә медалдар. Миңә чемпионлыҡ өсөн сертификат бирҙеләр. Бер минут, кит, бер минут, юҡ, мин бының медалдарын бер минут. Уянығыҙ, уянығыҙ. Уянығыҙ. Ҡайҙа минең медалдар? Ҡайҙа минең сертификат? Ҡайҙа бер минут? Мин хәҙер. Фристайлдың темаһы ике көн ҡунаҡ, өсөнсө көн муйнаҡ. Ошо һүҙҙәрҙе минең ҡәйнәм белһә яҡшы булыр ине. Нимә андай, минең бит ҡәйнәм юҡ. Минең бисәм дә юҡ. Ләкин ҡыҙымдың әсәһенең пландары күптән ҡоролған. Азамат, әле белгәйнең, бына төнгө ултырыш һәм Һылыуҡайҙың кастингы Дом творчества инвалидовта үткән. Дом творчества инвалидов? Әйе. Минеңсә, был дөрөҫ түгел, сөнки Салават Юлаев тренироваться иткән урында кастингты үткәрергә ярамай. Әйткәндәй, хоккей тураһында. Бына беҙҙә континенталь хоккей лига ул КХЛ, әйеме? КХЛ? Америка нимә? АХЛ әллә? Америка бөтөнләй АХЛ шул. Ярай әле һеҙ Американы көлмәгеҙ. Улар матур итеп кино төшөрәләр. Ха, беҙҙә лә матур итеп кино төшөрәләр. Бына мин Шәйехзада Бабич киноһында мөһим роль уйнаным. Ниндәй роль? Әй, шунда уның артында мәйет булып ятҡайным. Нимә? Һин нимә Шәйехзада Бабичтан көләһең? Һин уның тураһында берәй нимә беләһеңме? Беләм, уның атаһының исеме ҡыҙыҡ Баба. Ниндәй тағы Баба? Әйткән, ысын әйткәндә, беҙ Шәйехзада Бабич тураһында әлбиттә беләбеҙ. Эйе, ул беҙҙең йәштә булғанда республиканы күтәргәйне, ә беҙ бына КВН уйнайбыҙ. Рәхмәт.